Canol yr 80au a chroeso i'r chwildro. Mae be dwi'n neud fel unigolyn yn chwildro. Mi oedden nhw'n gwrs sefydliadol. Mi oedden nhw o ran I gerddoriaeth nhw. Ddim yn ceisio cyfleu cerddoriaeth oedd yn apelio at drwch y boblogaeth. Comedian yw'r is mwy, truth be told. Comedians gorau sydd wedi bod, honest to God. Dwi'n deud beth dwi'n feddwl. Oedd bod yn Yr Anhrefn, fatha mewn ffordd, bod yn nefyddin. Dwi'n siŵr na nhw'n licio fi'n deud hynna, ond dyna ddi teimlo. Hynny yw, deffro yn y bore, held y bac at ei gilydd, llicho fo'r fan off a chdi, na fo. Dwi'n credu bod safiad Yr Anhrefn wedi creu rhwygiadau, ond roedd angen rhywun I ddatgan hwnna. Rhys from Anhrefn Records, who came down and did some very good evangelical work on behalf of Welsh music, and made sure too that other bands that were making records not associated with his own label also sent me their work and things, so it's mainly his responsibility. Mae rhaid I ni gofio bod angen symud pethau ymlaen yng Nghymru. A fi'n meddwl bod Rhys wedi agor yn llygad ni at y pethau yma, a wedi rhoi lot o pobl yn in touch, mae wedi cysylltu lot o bobl neu gilydd. A, tywod, ie, good on you, Rhys. Oedd jyst yn sport, so paid bod ofnus. Oedd e'n sians I wneud rhywbeth hollol wahanol, cos o'n i'n fed up. Llwyr gyda beth oedd yn bodoli ar y pryd. O'n I moyn pobl I licio ni, ond o'n I ddim moyn I pawb licio ni. Fel unrhyw beth, Cristnogaeth. Unrhyw beth, mae'n chi cael eich erlyd. Tart, wed. Mi oedden nhw'n criw o hogiau o dre Llanrwst, ac oedden nhw eisiau cyfleu sut oedd I byw a bod yn Llanrwst yn yr 80au. Doedd gynnu nhw ddim cefndir cyfryngau neu efo'r byd roc. Bydd y Cyrff yn grŵp arbennig o lwyddiannus oherwydd mi nath nhw ryddhau cyfres o recordiau, nad oedd yr un ohonyn nhw yn wan o gwbl. Oedden ni ddim yn rhy hoff o beth yn mynd ymlaen yn sîn o Cymraeg ar y pryd. O'na gang o'na ni, ffrindiau, Rhys Mwyn, Dave Edwards o datblygu, hogiau Cyrff a ni, Tynol Tywyll. So, Anhrefn Cyrff, datblygu Tynol Tywyll. Oedd yn creu y nucleus o beth sy'n galw ar y pryd, y canol 80au, sîn roc taniarol Cymraeg. Mewn sîn mor fach a sîn roc Cymraeg, mae'r gwahaniaeth rhwng grŵp fel Anhrefn a Tynol Tywyll ddim mor bell yna. Oedden ni'n agosach at yr Anhrefn nid yna I Geraint Griffiths. Yn y cyfamser, nôl gyda'r grwpiau mwy traddodiadol. Y gelyn oedd gynt yn gwasgu fy ngwynt. Mi oedd punk yn rhywbeth oedd yn berthnasol I lot fawr o bobl, ond doedd o'n berthnasol I ni o gwbl. A mae yna lot o bobl wedi beirniadu Mojo a grwpio tebyg am wneud hyn ac am wneud llall. A mi fysa ni wedi gallu bod yr un mor blentynaidd a chi cica nôl a gweiddi o na, da ni eisiau gwneud hyn. Ond wrth gwrs, cyfan ydda ni'n neud o'n mynd allan a gwneud beth ydda ni'n neud gorau fedra ni. A roed tipyn bach o sglein yno a polish a canu harmonia oedd yn rhywbeth traddodiadol Gymreig mewn ffordd. O'n i eisiau cynnwys elfennau dybregau fel bass, drum a echoes a stwff fel yna. So dyna oedd syniad greiddiol tu ôl y band. Mae John Peel wedi chwarae ar bob record da ni'n rhyddhau. Da ni'n cael couple of sessions gyda fo. Dwi'n meddwl mae'r boi yn gret. Most people in England and Scotland and Ireland think that Welsh music means Harry Seacombe, which is bad news indeed.
I ddechrau, oedd fideo naw i fod yn rhaglen oedd yn cymryd gwerthoedd pobl ifanc a'i rhoi llwyfan iddyn nhw. Y fi nhw Seasteaks mewn twll o le, mae rhain galw'n glwb neu disgo. Mae'n anodd iawn roi bus ni arno fe mewn ffordd, ond ni'n teimlo bod rhaid i ni drio cael y scene rock i gael ei gymryd o ddifri, lle oedd yr arian ar adnoddau a'r ymdrech yn cael ei roi mewn iddo fe. Oedd roedd siawns i bandiau oedd yn just dechrau i gweithio mewn studios, gweithio efo camerau a just sort of sosio allan sut mae'r holl busnes yn gweithio. Y fideo naw i ni fel i lot o bands eraill Cymraeg, dim jyst yn... oedd e'n fatha shop window, doi. Mi oedd hwnna'n creu bwrlwm. Mi oedd hwnna'n caniatáu i grwpiau mynd i'r studio am y tro cyntaf, i wneud fideos am y tro cyntaf. Ac mwysig cechdyn yna, mi oedd rhoi pres yma cedi bandiau. Oedd yn golygu bod nhw'n gallu neud gigs yn llawer mwy hyderus. Ac mi oedd mwy o ddiddordeb a bwrlwm am yr holl beth rhywsyd, achos o'na beth yn cael ei adlewyrchu ar deledu. Oedd yn cyrraedd cynulleidfa ehangach. Y peth mwyaf amdano fo ydy nath o brofi bod cerddoriaeth roc yn hanfodol yn rhan o ddiwylliant Cymraeg. Fi'n credu oedd yna ran y fideo naw i chwarae yn yr elfen rhyngwladol yma. Mi fi o'n i'n mynd â grwpiau tramor, oherwydd o'n i'n teimlo bod e'n bwysig i ehangu'r farchnad y gyda'r. A os nag oedd marchnad yn mynd i fod yn Lloegr, os oedd y farchnad yn araf yn cydio yn Lloegr, o pan ddim mynd tramor. Ac nath ni mynd tramor tua 5 waith i'r Almaen, Czechoslovacia, Gwlad y Belg a Ffrainc. Ar wahan, bach yn unig iawn, bach am beth sy'n bod. Bach yn bach, paid a bod yn ffôl, paid a bod yn unrhyw beth, dwi ti ddim am fod. Pan mwch chi'n mynd tramor, digwyddiad bod lot o bobl yn deall Saesneg, yn sôn am Gymraeg. Mae'r glaw yn dod i lawr, dwi'n ebain disgyn ar y llaw. Bydda wrth y ochr dir, i dderbyn ffydd a chariad hir. Mae'r glaw yn dod i lawr, dod i lawr. Dwi yn meddwl am Jess, fel un o'r, os nad y band cynta i weid reit, fod yn agored i byti, ni'n mynd i ganu Saesneg, hwffdiwch i gyd. Ni'n moyn ei bywoliaeth mas nhw me. Does dim digon o bobl yn Gymru ni gynnal yna. Ni'n mynd i fynd tiwnt i'r ffin, a ni'n mynd i ganu Saesneg a neud e. 10 mlynedd nôl na, wedd ddim gymaint o bandiau yn neud e, achos wedd falle bod nhw'n canu yn Gymraeg achos bod nhw'n siach i iaith. Does dim unrhyw fath o syniadau fel a gyda ni. O'r iaith mynd i fyw, p'un a di ni ma'n i beido. Yn y cyfamser, nôl yng Nghymru, Dyna un o'r pethau dwi'n licio chwarae efo'r band. Good old fashioned rock and roll, lle ti'n gwybod? Mawr sioc oedd wrth gwrs bod rhywun yn chwarae mewn rhyw noson carnifal neu beth felly. A bod pobl yn gofyn o'n ewch chi blis chwarae'r plant, achos mae'r plant yn licio chi. A dyn diwedd oedd rhywun chwarae mewn rhyw nosweithiau fatha ceili bron, lle oedd mam a dad a nain a taid, a'r plant yn y ffrynt, a hyd yn oed yr brawd a chwaer mawr yn y canol yn meddwl, o ie, mae hyn yn oce, lle. Nes ni benderfynu dechrau clwb ffrindiau am bod pobl yn holi trwy'r amser am pryd oedd i gigs nhw a mwy o fanylion amdan yr aelodau. Dyna ni mewn o'r ffordd hawsa fasa i ni greu clwb. Yr eiddyn seith o Saeson, a cwffio mewn cyncedd, a ni sy'n ddefniawn i Adam yn gadw sŵn mor hyn. Dim yn gwybod pam de, ond yn ei lei ti ydy trio galw'r hen bethau yma ni hola.
A deithio nhw'n dod allan o'r cysgodion lle, a reid rhyw hets bach wirion yn eu penna nhw. Olwynio bach o dan eu traed, a reid sgwdau nhw. A dyna fo, maen nhw'n fyw yn ôl dydyn. A bod yn gael seigo na, a fel lle merch yn y coed. A 300 sgwarfa fel, yr eidl a fu erioed. Wel, dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod canu gwerin yn rhan o'r byd roc. Dwi'n meddwl bod mae'n bwysig peidio i gadw fo ar y sylw ac yn hel llwch mewn rhyw brifysgol neu mewn rhyw lyfr. Mae'n wlad i mi, mae'n wlad i ti gael, o gopa'r wyddfa, lawr i trinfan, mae'n deg gofyn, o mwyn i fyndwi, mae'n wlad hon i fynd ti a mi. Lle bynnag oedden ni'n mynd, lle bynnag ydyn ni'n mynd o hyd. Mae bobl jyst yn cael eu gwefreiddio gan y gerddoriaeth ac yn dechrau neidio gwmpas li ac yn dechrau dreifio, dwi'n gael o. Yr hen enw dreifio. O mae'n hatre i, yng Nghymru bell, o mae'n hatre i, yng Nghymru bell. Mae pobl wedi cadw ni ar y teledu oherwydd bod ni yn gwrthod fitio i gategori. Mae rhaid yn deud na da ni'n grŵp gwerin. Mae rhaid yn deud bod ni ddim yn grŵp roc. Felly, da ni'n yn grŵp canol ffordd. So, dyn nhw'n cael ni ffitio i'r bocsys bach twt yma. Santiana, arhosys cochion yn yr ar. O mae'n hatre i, yng Nghymru bell, o mae'n hatre i, yng Nghymru bell. Yn ystod y 10 mlynedd diwetha, ffurfiwyd nifer o fandiau chwmnïau hybu cerddoriaeth Cymraeg. Yn 1985, sefydlwyd cwmni Cytgord i drefnu nifer o weithgareddau a phrosiectau arloesol. Yn ei plith, y gwasanaeth newyddion sgrin roc ar y system teletestun. Yn 1987, gwelwyd y rhifin cyntaf o'r cylchgrawn sothach, sydd yn canolbwyntio ar y sîn roc. Fe sefydlwyd cwmni Angst yn 1988, a label Crai yn 1989 ar gyfer y tôn newydd o grwpiau. Erbyn hyn, mae'r cwmnïau wedi llwyddo i greu perthynas agosach a chynulleidfaodd ledled y byd. Yn 1992, ffurfiwyd y gymdeithas roc a gwerin gyda threfnydd llawn amser, a'r bwriad o rhoi trefn ar weithgareddau cerddorol Cymraeg. Ian Gil, no syl, 10 o gloch, hwyrach. Oedd hwyrach yn medru cynnig sesiynau i grwpiau nad oedd wedi recordio blaen, felly yn hynny'r beth, mi oedden nhw'n neud i gwasanaeth yn hybu canu pop. Anghenfil clai, siwt mai, dim ond yn 36, dim waith, dim plant, dim ond bes o sgwasio at. Anghenfil clai, siwt mai, anghenfil clai. Na, siwt un o'r reswmau am dechrau dom hefyd. O'n i'n gwrando arno fe bob nos, gwrando ar y cerddoriaeth Cymraeg. Ti'n mynd fi wir Yr Anhrefn, tyfu mewn a cael y drws, eich adan triddio dan y new. Rhaid a taid a paid a ffaid, nw a sw a mw a cw, fi a ti a ni a hi, yr rhaid i gyd yn ogi. I think that it's an important time for the Welsh language now, and if we can raise people's awareness and through the good work that an organisation like Cymdeithas or the Iaith Cymraeg can do, they can channel that awareness into a positive reaction towards the future of the language. Wel, ti'n glocian ar y môr, codi grib fel rhyboen lan y dydd yn grynu mewn ffrihi. Yn ystod y cyfnod yma, ffurfiodd nifer o grwpiau ifanc yng Nghaerdydd a Charnarfon. Bennod o ddiddorol. Robin. Let's see.
sydd wedi goroesi nifer o'r grwpiau eraill yw Gorky Zygotic Mynci. Llyfr ni yn, wel, fi a John yn 1990. A oedd hi'n fwy just fi, John o'r acwstic a fi'n canu. Wedyn 91 prynu bethau trydanol. Edrych ar y llygad Smaeliaid, wedyn mae'r gwaed yn rhedeg. I just like the kind of, it sounds awful to say freshness because it makes it sound like a toothpaste or something. Why is that, Johnny? Because it's that cheeky young scamp quality that, for me anyway, is attractive. Mae eitha lot o gwahaniaeth y ffordd mae pobl yn reactor i'r band. So, rhwng Lloegr a Cymru. Mae Japan yn wahanol iawn eto, fath o idolism. Mae Gorkys wedi danos bod nhw wedi gallu mynd â cerddoriaeth yn bellach na be oedd i gael 3-4 mlynedd yn ôl. Iechyd da, mae ffrindiau tros. Iechyd da, iechyd da. Mae pobl yn cymryd be maen nhw'n wneud o ddifri. A dwi'n meddwl, oedd o'n freuddwyd, mae'n siŵr, gan rai pobl i gael rhif 1 yn Gymraeg. Wwan, da chi yn teimlo fod y wirioneddol yn bosib felly. Y bethau Furry Animals lot mwy, dyn ni'n meddwl amdano fo. Dyn ni'n barod i fynd yn rhyngwladol. Achos bod ni a Cytsonia Gorkys a bethau'n can y Saesneg. Dwi'n meddwl bod o, achos da ni ddigon, da ni yn edrych cystadlu efo band Saesneg. Nes ni single gyntaf ni, a oedd Mark Argydd wedi wario fe eitha lot. Ac ysyn ni sort of single of the week yn hynny ni. So what does he have in store? Does he need you to bleed Ectogram, hwn yw grŵp sy'n mynd i wneud be maen nhw isio wneud ac tymo, awkward we might be, ond ni'n mynd i wneud o. So mae'n naturiol i fi, dwi ddim yn mynd i cyfieithu, cos mae hwnna yn gwario ar oriau ac oriau i wneud. Mae yna perygl ohonyn nhw yn cysylltu llwyddiant gyda mynd i lwyfan ryngwladol a anghofio'r gwreiddiau sydd yn rhan anatod o gymeriad yr hyn maen nhw'n geisio gyfleu. Mae Cymru yn fath o flavour of the month. Mae A&R yn croesi'r Bont Tafren bob wythnos chwilio am bandiau Cymraeg. Mae'n fel bob label major isio ei band Cymraeg nhw. I fi mae'n cryfder sy'n wedi gallu troi rownd a cael y hyder i wneud stwff Gymraeg os chi moyn, ond i beidio teimlo fod yn angen rhaid. Mae'r sylfa bresennol yn fanteisiol iawn i fod yn grŵp o Gymru ac i fod yn grŵp sy'n canu'n Gymraeg. Ond mae yna beryg bob tro, yn wedi gyda cyfryngau yn Lloegr, ydyn nhw'n droi rownd yn mynd, Wales is fashionable am 6 mis. A cyn bo hir, fi rwy'n troi rownd yn mynd, oh my god, it's another Welsh band. There will be a backlash against it. Sooner or later, kind of, people turn around and say, you know, there's too many of these bands singing in Welsh, you know, we don't like this anymore. Be sy'n anffodus mewn ffordd rwan ydy, os ydy pobl yn America neu'n Japan neu Ffrainc neu lle bynnag yn clywed am y bandiau yma a dod draw i Gymru i weld beth sy'n mynd ymlaen, dwi'n teimlo bod nhw'n cael ei gadael lawr yn ofnadwy, ran. Does yna ddim diwylliant byw yma. Be sy'n yngwyllu fi ydy bod y wasg Gymraeg wedyn a rei o'r trefnwyr Cymraeg yn deud ac mi fydd grwpiau mawr Cymru ar hyn o bryd yna hefyd. Mi fydd Catatonia yna, mi fydd Gorky, Zygotic Monkeys yna. Bethau bod hyn yn rhywbeth gwych a ffantastig, achos gwir amdani ydy, na sgynnu nhw ddim llawer o ddilyniant yng Nghymru, ymhlith y gynulleidfa sy'n prynu recordiau Cymraeg. The thing is, though, music is more than just a language, isn't it? Dyle fe ddim fod am bwti pwy iaith, dyle. If it's good, and if you're into it, bydd across the board.
Welsh language music is never, I think, going to be one of those fashions, so it's always going to be relegated to the inside pages, I'm afraid, which is a pity. But on the other hand, sometimes being ignored is quite good for you. It kind of concentrates your mind, you know, makes you think, right, I'll show those a thing or two. Pobl sy'n mewn bands yn neud y cneu and stuff. Maen nhw'n neud achos maen nhw'n credu yn music nhw, nid achos maen nhw'n mynd I gael a bite of the cake fes fwsi. Byddwn ni ddim yn gweud mae swyddogaeth ysbrydec I fi gynnal y sîn. Dwi'n meddwl bod yna le I ysbrydec I adlewyrchu'r sîn ac I adlewyrchu'r sîn yn gyson, ond dwi'n meddwl bydde diwylliant yn mynd yn rhywbeth peryglis iawn os oedd yn ddibynnol yn unig ar wasanaeth ddyledu mwyn I fodolaeth hyn. SES, Société Européenne des Satellites, is the operating company of Astra. Astra, a satellite system designed for the distribution of television and radio programs throughout Europe. Tra bo ni yma yng Nghymru heb gyfresu pop a roc cyson, mae'r dewis I bellach ar gael o sianeli lloerennau a cebl yn enfawr, ac mae dyfodiad internet yn agor y drws I ddimensiwn newydd arall. Erbyn heddi, mae'r dewis eitha gyda chi adre. Yo, what's up? It's Ice-T, you know what I'm saying? What you doing in my face, man? What? Yeah, right now you're watching the box. Music, television, you control, fool. What you wanna do? What you wanna do? Yeah! Mae 30 o flynyddoedd wedi mynd heibio ers I Dafydd Iwan ryddhau ei record gyntaf wrth feddwl am fy Nghymru. Ac yn y cyfamser, mae canu poblogaidd wedi datblygu I nifer o gyfeiriadau gwahanol. Erbyn heddi, mae hen ffyddloniad canu pop a gwerin yn dal I lenwi'r neaddau, ond bellach, mae'r grwpiau roc wedi mentro dros y ffin a'r byd. Ydy hyn yn golygu dechrau, yn te diwedd y gan.